ibyahishuriwe Yohana igice cya mbere umurongo w'indwi aravuga ngo dusome twese tuvuge ngo harazanana n'ibicu dutangure rimwe kabiri gatatu harazanana n'ibicu kandi ijisho ryose rizomwibonera n'abamucumise bazomubona kandi amoko yose yo mu isi azoborogeshwa nawe niko biri amen. Nimufate ibyicaro. Harazanana n'ibicu kandi ijisho ryose rizomwibonera n'abamucumise bazomubona kandi amoko yose yo mu isi aborogeshwa nawe niko biri amen. Azogaruka niryo jambo ry'umutwe mfise. Azogaruka kandi ijisho ryose rizomwibonera. Ukaba umwiteze uvuge ngo amen. Azogaruka kandi ijisho ryose rizomwibonera. Nivyo azogaruka kandi ijisho ryose rizomwibonera. Ngira ndakwibutse yuko ibyo turimwo uno munsi bitazoherera hano, ntibizoherera aha. Ibyo turimwo uno munsi ntibizoherera aha. Ibyo uri kurakora si ibyo tuzohereza aha nyene. Oya, reka ndakwibutse yuko turi mu rugendo. Turacyariko turabandanya, turi mu rugendo. Ibyacu hariho ahantu bizoherera atari aha turi, atari muri ivyo urimwo. Oya, hariho ahandi bizoherera. Imana idufashe cyane. Hariho ahandi bizoherera. Hariho ahandi bizoherera ivy'iwacu. Iyo abavyohereye hano, oya oya nitwari kuba duhiriwe, ariko noneho amahirwe dufise nuko bitazoherera hano, kandi ko tuzi ko bitazoherera hano. Rero umenye ngo ivyo urimwo ntubibemwo ngo utsimbatare ngo wibagire kuraba imbere iyo uri kuraja, ko bitazoherera hano. Nibizoherera mu gupanga, ariko nawe ufise inzu yawe nugende uyigaramemwo urye unywe wibagire yuko hari urugendo rubandanya ngo narashitse. Harabashitse mu makartier uyu munsi bashobora kuvuga ngo narashitse kubera bari mu mazu yabo, kandi uri mu kazu kawe biraryoha n'ukuri. Ariko naho biryoshe nurarame, hari ahandi turiko turaje, hari ahandi tugomba kuzokwimukira, hari ayandi mazu tuzokwimukiramwo. Haleluya. Hariho umuntu yavuze aravuga ngo nta muntu yogira umunsi mukuru canke ngo yishime ariko arambara ibigwanishwa agiye kugwana, ngo ace yishima. Canke umuntu muzumva ariko arambara ibigwanishwa acavuga ngo nimubaterekere banywe, nimubaterekere barye, ngo agire iminsi mikuru, canke ngo atangure kwishima ati jewe ndavyambaye, ego intsinzi ni kashi, tugende dusomya agacupa. Oya, ariko umuntu yishima akanezerwa agaterekera abantu iyo avuye ku rugamba yanesheje. Aho niho yicara akavuga ngo nshuti zanje, bagenzi, babanye, nimuze ngabo twajanye ku rugamba, nimuze twicare turye tunywe. Imana yadukoreye igitangaza, twanesheje. Haleluya. Burya natwe tumeze nk'abambaye ibigwanishwa. Bari hehe? Bari hehe? Mukazobona abasoda bambaye ibigwanishwa bahanganye bariko bararya banywa, muze mumenye muti mukanya barabahwikira nta kabuza, abo ntaco bazovanya. Natwebwe tumeze nk'abasoda bari ku rugamba bambaye ibigwanishwa. Haleluya.
hariho n'abariko baravyambara ubu, hariho abavyambaye n'abandi bariko baravyambara ubu, hariho abagiye kuvyambara mu kanya kaza, bambara ibigwanishwa kugira ngo batangure urugamba. None tujaho turye tunywe kandi urugamba rutararangira, tugira iminsi mikuru kandi urugamba rutararangira, ngo nuko uba mu nzu yawe, ngo nuko ufise akazi keza, ngo nuko waronse abana, ngo nuko ufise ivyo urya n'ivyo unywa. Oya, ntidukwiye kwicara ngo tujye tunywe kuko urugamba ntirurarangira. Turi mu rugendo, turi ku gikorwa, turi ku kivi, turacyabandanya. Turi mu rugendo hamwe isi, turi ingenzi, turiko turahaca turengana, amazu turyamamwo tuhaca turengana, tuhatsa indaro. Burya muri irya nzu yiwawe rero bugira umwatsi w'indaro, uri umwatsi w'indaro muri irya nzu yawe. Turiko turahaca turengana tugenda. Yesu ashimwe. Kuwa kane twariko turanezerwa duhimbaza umunsi mukuru wa Ascension, wiyurizwa rya Yesu mwijuru. Kandi jewe urya munsi mukuru ndawukunda cyane kuko nama ndawiyumvirako, nkamenya ngo iyo Yesu ataduga jewe simba mpagarara hano mvuga ubutumwa, mba nkora iki? Ko nanje nimiburi nimba mba narashitsweko, yarashitsi Burundi akava hariya yarari akaza agashika i Burundi, nanje nari gukurikira nkuko abandi bose bakurikira, nkakurikira nanje nirabira ivyo akora, nitangarira nyene numigwa nyene. Ariko kubera yaduze akadusigira ubushobozi, haleluya, akadusigira ubushobozi kumwe yababwira ati nimuzopfa i Yerusalemu maka mwambitswe ubushobozi, haleluya. Adusigira ubushobozi, adusigira igikorwa, kandi aravuga ngo uzonyizera azokora n'ibirengeye jewe ivyo nakoze, haleluya, haleluya. Urumva sinari gukorera Imana, ariko rero iyo ngeze mu rujya munsi mukuru rero ndanezerwa, nkavuga ngo Yesu warakoze kuduga kugira ngo natwe dukore, warakoze kuduga kugira ubushobozi bwa Mwemu Yera bunzeko. Ubu mfise Mwemu Yera muri jewe, andongora, anganiriza, anyigisha, angira inama, azaranyitsa muri jewe. Iyo atagenda nta Mwemu Yera twari kuronka. Niwo munsi mukuru twahimbaje ku munsi wa kane, n'umunsi mukuru uryoshe cyane. Hanyuma nyene yaragiye, ariko we nyene ubwiwe yasize atubwiye ngo nimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanje munyizere. Imuhira kwa data hari amazu menshi, iyo abadahari mba ndabibabwiye, kuko ngiye kubategurira hanyu kugira ngo ahondi namwe muze muhabane nanje. Mwumve Yesu ukuntu adukunda, yarazi ko kwa papa haryoshe, hari akaruhuko k'ibihe byose. Aravuga ati nivyoherera ngaho muri ivyo murimwo, ariko ndagiye kubategurira hanyu namwe kugira ngo ahondi namwe muzoze muhabane nanje, haleluya. Yesu aradukunda, haleluya. Siwe wenyene yabivuze yuko azogaruka, ndashaka kukwemeza ko azogaruka kugira uvyumve bitahure yuko azogaruka. Na wa mumarayika murazi ko yabivuze, cyagihe Yesu yari yicaranye n'abigishwa biwe nyene, ariko arabasezera, batangura kumubaza ibibazo nawe atari byo biri muri we, atari byo bimupreokifye muri uwo mwanya. Bati mbega Mwami Yesu uzoza kwimika ubwami bw'Abisirayeli ryari? Arabishura ati si vyanyu kumenya umunsi canke isaha, ariko iryo nibanga rya data wenyene. Hanyuma hepfo arababwira ngo muzohabwa ubushobozi Mwemu Yera niyabazako, muzoba ivyabona vyo kunshingira intahe. Urumva bamubajije igihe azoza kwimikira ubwami, nawe acarabibwirira ngo muzohabwa inyishu za Yesu ni hatari. Muzohabwa ubushobozi Mwemu Yera niyabazako, namwe muzoca mubi vyabona vyo kunshingira intahe, uhereye i Yerusalemu ukagenda i Samariya, ukagenda za Galilaya, ukagenda i Yudaya, ukagenda no ku mpera y'isi, muzoshika no ku mpera y'isi. Ngubwo nyene baza babona ngo igicu kiraje kimukura muri bo, kimukura hagati yabo. Hanyuma bahanga amaso, baratangara, barumigwa.
hanyuma abamarayika babiri ngo bambaye impuzu zera cyane baca baraza ati bagabo bene data ko mbona muhanze amaso muraba namaki nibiki ati umubonye uku akuwe muri mwebwe akagenda niko azogaruka. Haleluya. Urumva n'abamarayika barabivuze yuko uko Yesu yagiye ariko azogaruka. Mu yandi majambo Yesu azogaruka kandi ijisho ryose rizomwibonera. Haleluya. Na Yohana rero arabivuga muri iki gitabo twasomye, arabivuga ariko arandikira ya mashengero ndwi yo muri Aziya, aratangura arabaramutsa, yabivuze mu ndamukanyo, nico kintu yahereyeko abivuga kiri mu ndamukanyo, arababwira ngo ubuntu bube muri mwebwe n'amahoro biva kuri iyo iriho yamyeho kandi igirize. Haleluya. Bikomoka kuri iyo iriho yamyeho kandi igirize. Aho ni ku murongo wa 4 arababwira ngo bikomoka no kuri Yesu Kristo, icyabona cyo kwizigirwa, imfura y'abari barapfuye, ubuganza abami bo mu isi. Umwe adukunda yatubohoje ibyaha byacu amaraso yiwe. Haleluya. Agaca duhindura ubwami n'abaherezi b'Imana yiwe. Haleluya. Haleluya. Yasize aduhinduye ubwami, aduhindura n'abaherezi b'Imana nzima. Haleluya. Aca aravuga iri jambo rero twasomye, aravuga ngo he arazanana n'ibicu, yari karabakebura, yari karabibutsa, aravuga ngo he arazanana n'ibicu kandi ijisho ryose rizomwibonera, n'abamucumise nabo bazomubona, kandi isi yose izoborogeshwa nawe. Niko biri, nta kivako, niko biri. Amene. Haleluya. Niko biri, azoza kandi umuntu wese azomubona. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Yesu azogaruka, Yesu azoza. Sinzi gusa uko umurindiriye umeze. Bavuze ngo amoko yose azoborogeshwa nawe, icyo gihe cyo kugaruka kwiwe azananye n'ibicu, igituma amoko yose azoborogeshwa nawe, hazoba ibintu bidasanzwe, hazoba amarira kuri bamwe, hazoba amasanganya, hazoba ibyago. Nabyiyumviriye ko nza gusanga amahanga ntazobura kuboroga, nza kwiyumvira ku mukenyezi yibungenze afise akabebe mu nda, ukuntu azoga kugwa mu nda. Ndiyumvira ukuntu azokwiroturuva yari afise inda agasanga nta nda afise. Nimba yari afise inda hari bidatunganye muri we, umwana atwaye mu nda wewe ni umumarayika, azokwiroturuva kagiye kera azasanga nta nda afise. Icyo kintu nico cyanje mu bwa mbere, azasanga nta nda afise, akabebe kagiye kera azasanga aragaragara. Nimba yari afise umugabo atunganye asange n'umugabo yagiye, mbega uwo mugore azobura kuboroga gute? Nimba umugabo bari baryamanye n'umugore yitunganiye, nawe bikaba byaramugoye akagenda, nimba yoba yari afise n'abana, abana butumarayika bimerere bakagenda agasigara wenyene, mbega azobura kuboroga gute? Isi yose izoborogeshwa nawe. Imana idufashe cyane. Haleluya. Haleluya. Harazanana n'ibicu. N'ikindi gihe abigishwa bari bicaranye na Yesu, bariko baranezerererwa rwa rusengero rw'i Yerusalemu, bamwereka ukuntu rwubatse neza, bamwereka
arababwira ati erega urwo rusengero mu minsi iza nta buye rizosigara rigeretswe ku rindi. Baraganira, arababwira ati none ga mwami, ikimenyetso cyo kuza kwawe, cy'umuhero w'isi, cyo kugaruka kwawe, canke ikimenyetso cy'ivyo kizoba ikihe? Nagiye gusoma nsanga yababwiye ibimenyetso byinshi cyane. Uri kurasoma muri Mariko, uri kurasoma muri Matayo, uri kurasoma muri Luka, bose baravyanditseko. Bose banditse bimwe, baravuga arababwira ku bimenyetso. Ibimenyetso navyegeranije, ndifuza ko tubicako nk'abadondera ibimenyetso yavuze, kugira ngo usubire inyuma urabe mbega ibi bimenyetso yavuze byaraje, birahari canke bizogenda gute. Ikindi naco ni wabibona ejo canke hirya yejo, uzumenye ngo vya bimenyetso yavuga vyo kugaruka kwiwe ngibi ndiko ndabibona. Naho mutokwirirwa murasoma icambere yaravuze ngo abantu hazogera igihe abantu batangure kuvuga ngo ni jewe Kristo, biyite Kristo. Arababurira arababwira ngo nimuze muvyemere, ngo mugende, ngo muji iyo bari, nimuze muvyemere. Abantu batanguye kwiyita Kristo. Ikindi kimenyetso cya kabiri arababwira ngo intambara n'imivurungano bizobaho ku isi. Ihanga rizotera irindi hanga, n'ubwami butere ubundi bwami. Mbega ivyo biriho, biramaze kubaho canke biriho ubwami hariho ubwami bwagiye buterana na n'uyu munsi bariko baraterana. Ubwami bwo muri Ukraine ntiburiko buraterana n'Uburusiya. Mbega vyararangiye? Aho hakurya yacu ntihariho abariko baraterana, no hirya no hino, no mu myaka iheze vyarabayeho, haraho vyahagaze, naho bikiriko birabandanya. Ikindi arababwira ngo nyamugigima zizokumvikana henshi. Nyamugigima zumvikana hirya no hino. Za nyamugigima ni mwama muzumva, zimwe zibomora. Ejo bundi habaye ibimeze gute muri Turki? Habaye nyamugigima, abatikiye ni benshi, amazu yononekaye ni menshi. Bijya bintu biravye ukuntu vyabaye, murabona ko ari ibintu normal, murabona ko ari ibintu bisanzwe. Nyamugigima ikazi karigita abantu ngaha harya, ukazosanga barakomeye bameze neza. Navyo nyene ibi vya nyamugigima biri mu vyo yavuze bizogaragaza ukugaruka kwiwe. Ikindi aravuga ngo amapfa azotera, hatera ibiza hirya no hino. Ivyo tudasenze ngo Imana idufashe, amapfa azotera, nibiza bigende biratera, ibiza by'ingwara, ibiza bitandukanye. Burya cyakiza giherutse kijya nimubona yuko cyari kigaragaza kugaruka k'umwami wacu. Ikiza cyaje kikaduheza mu nzu, amahanga n'amahanga, indege ikintu kirinze kibuza indege kuguruka, kiba ari gikomeye. Kijya kiza mubona cyari cyoroshe, gisa n'icyahagaze, ariko ejo hashobora kuza ikindi, sindiko ndabivugishwa biragahera. Ariko nimwabibona muze mumenye ngo ibi n'ibimenyetso by'ukugaruka k'umwami wacu. Hazobaho ibimenyetso bihambaye biva mu ijuru. Tubone ku ijuru ibimenyetso bihambaye, imituragaro, ibiki, tubibone biriko biraba. Hanyuma ikindi naco, ihamwa ry'abera rizobaho, bashigwe mu mabohero, bahogwa izina rya Kristo. Bazobashengerana mu bucamanza abo n'abera, bahogwa izina rya Kristo. Bazoshengezwa n'abavyeyi, bashengezwe n'abavukanyi, inshuti n'abagenzi, bahogwa izina rya Kristo. Ibi vyose muze mumenye yuko bigaragaza ukugaruka k'umwami wacu. Ejo sinzi umuntu yari karambwira amakuru y'umwana. Umwana yakiriye Yesu mu muryango, umwana muto yamwakiriye agifise imyaka 10. Aramwakira, arahitamwo nyene aramaramaza. Hanyuma abavyeyi bakamukubita, baramukorera nyene ibintu bitandukanye. Hanyuma
umwana aratindagirirwa ubuntu ajya kwiga muri interna. Agiye muri interna acamera nk'impene barekuye ku kiziriko canke imbwa barekuye. Abararyohewe acaragenda acaza nyene yidegembya mu magroupe biblique. Maje bantera inkuru rero ukuntu umuvyeyi wiwe yagiye kwishure. Agiye kwishure bari batumye ku inama y'abavyeyi, baragira inama, ariko umuvyeyi acaragenda aravuga ngo barezi nagomba ndabasabe mumfashe muncungire uyu mwana yuko azoza gusenga muri ivyo bintu by'abaporoti, mumuncungire muzoba mukoze. Baza babona uwundi muvyeyi araje ati nagira ndabasabe barezi muze muncungire umwana wanje ntazokura ishapure, numvise umengo yaragiye muri vya bintu. Baza babona uwundi muvyeyi aragarutse, muze muncungire muzoce mu telefona, jewe ico nzokora nzogikora. Abavyeyi baratonda ngo abana ngo bagiye muri ivyo bintu byo kwa Yesu. Urumva babacungisha abarezi. Ndavuga nti ha biratanguye birahaye biraza. Bamwe bazokwicwa kandi abo bose bazoba bahogwa, bazoba banswe na bose bahogwa izina rya Kristo. Arababwira ngo ukwihangana kwanyu niko kuzotuma mukira. Haleluya. Ukwihangana kwanyu niko kuzotuma mukira, mukiza ubugingo bwanyu. Umurongo wa 27 rero usomye muri Luka 21 niho nariko ndavuga, niho nabikuye. Umurongo wa 27 uravuga ngo niho bazobona umwana w'umuntu aje mu gicu ari n'ububasha n'ubwiza bwinshi. Haleluya. Niho bazobona inyuma y'ivyo bimenyetso byose bitandukanye. Aho sinavuze nimwabona cya kizira c'ubuyobe yarababwiye Yesu ngo nimwabona cya kizira c'ubuyobe giteretswe ahantu ngo muze mumenye yuko hageze. Cyo kizira c'ubuyobe rero aho kizohagararira muzobure kuba maso mumenye ko hageze. Aravuga ngo niho rero muzoca mubona umwana w'umuntu azananye n'ibicu. Ivyo bimenyetso byose nimwamara kubibona rero tube maso, nitugende nk'imbura bwenga, ariko turabe ibihe. Twumvise ibibaye nidushira kati mu ginyo canke ngo tubifate minenegwe. Nico gituma abantu bavuga amakuru. Burya Imana ishimwe ko amakuru avugwa, kandi amakuru twumva sayo mu Burundi gusa, n'amakuru ya mu mahanga aravugwa. Abakristo rero dukwiye kumviriza amakuru, tukamenya ibiriko biraba mw'isi yose, tukamenya ngo ivyo ni vyavuzwe n'umwami wacu ko bizobaho imbere yuko agaruka, imbere yuko tumubona azananye n'ibicu. Hanyuma bidutere kuba maso kurushiriza. N'uyu munsi tube maso. Rero rukarandika ku murongo wa 34 arababwira ngo ariko mwirinde kugira ngo imitima yanyu ntiremegwe no kudandahigwa no kuboregwa n'umwitwarariko w'ivy'ubu bugingo, ngo uwo munsi ntuzobaze ko giturumbuka nk'umutego. Mwirinde mube maso. Ivyo urimo sindabizi uyu munsi, ariko mukanya gato arazanana n'ibicu, kandi ijisho ryose rizomwibonera iciza cyavyo, n'abamucumise bazomubona. Imana idufashe cyane. Mwirinde, jewe nawe twirinde n'ibihe byo kwirinda. Silveri niwe yari karatubwira ukuntu ngo igihe kirageze aho abasenga data bakwiye kumusenga mu mwemu no mukuri, kandi by'ukuri yavuze ngo bariko baramusenga mu mwemu no mukuri barahari. Ngo ariko nawe bimeze gute? Mu mwemu no mukuri nukugendera mu by'ukuri, tukabikora bivuye mu mutima. Nimba dusenga, nimba tumutazira, nimba tuvuga ubutumwa, ivyo dukora byose tubikore bivuye mu mitima yacu nk'abakorera data buja mukuru noneho, kandi ari wazona duhemba ibikwiranye n'ivyo twakoze. Haleluya, haleluya. Uyu munsi sinzi uko uhagaze, sinzi kutari kuradandahigwa, sinzi kutaborewe. Ababoregwa ntibaboregwa inzoga gusa, hariho abagira icubahiro kikababoreza ugasanga nyene badandahiwe. Hariho abagira amafaranga akababoreza, hariho abategwa iteka akantu gatoya ugasanga baborewe.
n'inzoga mbona abakizwa basigaye bazinwa n'aha mu rusengero hariho abazinywa bakiraramira bakaza bagatonda nyene bagakorera Imana n'inzoga bazinywa hemu. Mbega nta soni uzira akamanyu k'umutsima inzoga ikirahuri uzira ikirahuri akavinyo aperitif ngo banywa ngo imbere yo aho utokanywa ntiworya ngo bitembe. Erega hariho abikika mu kiza ya masanza rukoro dusigaye dufata bakikika mu kiza muri sanza rukoro saga serviette umuntu ashirako gusa kugira umuntu ntatse kubona ko ari amanu zenya ariko waze kubona ko harimwe akarukoro canke nahato gashirako baza kwibaza nyene ngo nika gasanza rukoro turiko umuntu ari kazira kamanyu k'umutsima ivyo uri muno munsi sindabizi ariko Luka yanditse yaravuze rero ngo mwirinde nukuvuga na jewe ndimwo twirinde imitima yacu nitegwe no kuboregwa imitima yacu nidandahigwe imyitwarariko y'ivy'ubu bugingo niba ariyo dushira imbere twirinde ivy'ubu bugingo navuze ngo tuzobisiga hano kuko turiko turabandanya ni warondera ivy'abana barya ni warondera ibibatunga mu muryango wibuke yuko uri mu rugendo ubirondere utunganye mu mutima ugende ukore vyose kuko hariho abarondera n'ibitunga umuryango bakabirondera bakora ivyaha bakabirondera bagira ibiturire bakabirondera barementanya bakabirondera mu buryo bubi ngo bariko barondera ibitunga umuryango. Ariko wewe nanje tube maso imyitwarariko y'ivy'ubu bugingo nitubuze kuza mu nzu y'Imana urakenyeye ugenda uhereyo urakenyeye uwo mukirisu wa dimanche erega ni wafungura dimanche gusa uzopfa none ni worondera n'akanya hagati mu ndwi ugasimba ukarondera Imana kuwa gatatu turahurira hamwe mbega kutaza n'umunsi numwe ngo wumve ijambo ry'Imana utunzwe n'iki turahurira mu cyumba cy'amasengesho mbega kutaza n'umunsi numwe utunzwe n'iki turahurira mu maserire tugasangira ijambo ry'Imana mbega kutigera ujayo n'umunsi numwe utunzwe n'iki. Burya uko tubandanya kubibamwe ivy'Imana niko inyota igwira muri twebwe tugasanga n'umwanya uri wenyene birakunze kusoma birakunze kusenga ariko kubandanya kutabibamwo utaba kumwe n'abandi uzosanga vyafuditse muri wewe. Mbega kutabibamwo n'akazi kenshi ni imyitwarariko y'ivy'ubu bugingo nivyo twahanuwe muri no misi ya nyuma mu misi ya nyuma biri mu bimenyetso abantu bazokwitwararika ivy'ubu bugingo bagaherayo bakibagira n'Imana kwiriho bakibagira ko n'abandi bakoranye. Hari umuntu atazi ko mere credit dukorana yarakiriwe ngaha yarabatirijwe hano atazi ko mere credit haba hari gikorana. Hari abantu kuwa kane batamenye ivyabaye twara abantu bake cyane kandi yari konje. Mbega wari wagiye gukora ari konje canke wari kuraruhuka? Eka nimba uri kuraruhuka uno munsi nagira ndagutangarize yuko hari utazoruhukirayo. Erega bahazoja kuruhuka barushe abarusha uyu munsi nibo bazoja kuruhuka. Nimba uyu munsi bagira ikonje aho guprofita ngo ukorere Imana aho guprofita ngo ube mu nzu y'Imana ugaca wiryamira hariya naho nuzoza kuruhuka kuzoba wararuhutse bikwiye hano uzoba wararuhutse bikwiye hano. Icyari gikwiye uyu munsi kwa rugutama turondera Imana kushira mu ingufu zose umwete wose ku murango no mwijoro tukiruka ico bidusaba cyose tukagikora kugira ngo hariya turiko turaja tuzohashika twararushe. Bibiliya none twama dusoma ya majambo y'Imana ngo azoduhanagura icyuya twabize none azoguhanagura watamye uri mu bikuri muri buwate. Uwo muri buwate ntazomuhanagura ko ntaho bazoba bahuriye. Azohanagura babize icyuya bariko baramukorera. Azohanagura amarira barize bariko barizwa n'igikorwa c'Imana. Azohanagura azoha akaruhuko abaruhiye mu gikorwa c'Imana. Abazobaha akaruhuko kandi akaruhuko k'ibihe bidashira. None nawe uwo mwanya uzoba uri he? Bizogenda gute? Uyu munsi sinzi ivyo urimo. Harazanana n'ibicu
kandi ijisho ryawe n'iryanje rizomubona. Haleluya, haleluya. Ku murongo wa 36 arababwira ngo mwame mugavye musenge mu bihe byose kugira ngo muze mushobore guhunga ivyo bigira bibeho. Muhagarara imbere y'umwana w'umuntu, mwame mugavye, twame turi maso, twame twiteguye, kuko nituzi umunsi canke isaha. Ntawuzi umunsi canke isaha, ububizi ni Imana yonyene, na Kristo nta vyatsi. Imana yonyene n'abamarayika ntavyo bazi, bazoza babona duserutse. N'ayahandi ni Imana yonyene izi iryo banga, ntawuzi umunsi n'isaha. Kubw'ivyo jewe nawe twame twiteguye. Siliveri niwe yavuze ngo hariho abavuga ngo nzokwihana ejo. Emwe kumbura witegura uyu munsi nyene, kwihana n'uyu munsi. Hariho umuntu bavuga ijambo akumva ngo nivyo bijya bavuze nivyo kandi ndakwiye kubireka vy'ukuri, ariko reka ndindire nze mbanze ndongore, reka ndindire nze mbanze ndonka akazi, reka ndindire nze mbanze mvyare n'ibindi. Reka kurindira, kwihana n'uno munsi, kwitegura n'uno munsi, kuko ntawuzi umunsi n'isaha. Ashobora kuzanana n'ibicu turi hano, ashobora kuzanana n'ibicu tutashe mwijoro umwanya wari wo wose, ariko hamwe n'ibyo ashobora no kugusanga mwijoro uryamye wewe ubwawe usinziriye ugapfirayo. Erega nawe azoba akuziye, ibyawe bizoba biheza, azoba ari wo munsi wawe. None azosanga ugavye, azosanga witeguye, azosanga waryamye witeguye, azosanga waryamye ugavye. Niyagusanga mu isoko, azogusanga mu isoko uri kuradandaza mukuri, utari urabesha ibiguzi. Niyagusanga ku ntebe y'ishure uri kurakora interrogation canke examen, azosanga utari kuratrisha. Niyagusanga muri biho, azosanga vy'ukuri utunganye, utari kurabesha, utari kurarya ibiturire, utari mu nkuru zipfuye. Azodusanga mu biki? Arabahanura ngo mwame mugavye kugira ngo azasange twiteguye. Arongera arababwira ngo musenge mu bihe vyose, dusenge imisi yose, dusenge mu bihe vyose. Ndakunda kubivuga muri cya kiganiro cy'amasengesho, gusenga ibihe vyose si uguheba akazi ngo tugende tugume mu cyumba cy'amasengesho cyangwa twiyugaranire mu vyumba iwacu. Gusenga ibihe vyose ni ugusenga aho uri hose no mu vyo urimwo vyose. Gusengera situation yose ugezemo, ari mbi ukayisengera, ari nziza ugasenga, uri mwibarabara ugasenga, uri mwishure, urashobora kuba uri mwishure ugasenga, aho ugeze hose ugasenga, uri muri biro uri kurakora ugasenga, aho uri hose ugasenga. Nibisaba kubanza no guhumiriza, urashobora gusenga utari kurahumiriza. Urashobora gusenga aho ugeze hose. Dusenga ibihe byose, azodusange turabasenzi dusenga. Gusenga si iby'abasenzi, ni bya twese. Gusenga imisi yose mu bihe byose ni bya twese. Imana idufashe cyane. Haleluya, haleluya. Benshi baravuga ngo kuva aho mwavugiye n'ubu mpagaza, hashobora kuba hariho umuntu ariko aravuga ngo ibyo bintu byo kugaruka kwe mwabivuze kuva kera, yaba uhuza aba yaraje, ariko aravyiyumvira aho nyene akavuga ati mbisa mbanze nirira ikirori, mbanze nirira ikirori, yaba uhuza aba yaraje. Petero yaranditse mu cete kigira 2 umurongo igice cya 3 umurongo w'8 aravuga ngo ariko abo nkunda iri rimwe mweho nimuryiyobagize yuko ku mwami Imana umunsi umwe umeze nk'imyaka 1000, n'imyaka 1000 imeze nk'umunsi umwe. Umurongo w'9 umwami Imana ntatebeje isezerano ryiwe nk'uko bamwe bavyiyumvira, natebeje isezerano ryiwe nk'uko bamwe biyumvira ko ari tevya, ariko yihanganira mwebwe
nagomba ko hagira abahona, ariko agomba ko bose bihana. Ikimutebeje, agomba ko tukira, agomba ko twihana, agomba n'uwasubiye inyuma ko amugarukako, agomba ba bandi bataramumenya ko bamumenya. Nico kimutebeje, nico kimutebeje. Rero ntuvuge ngo aratevye, wewe gusa niwitegure nugumugavye, kuko anatevye urupfu rushobora kuza. Twitegure kuko urupfu rushobora kuza, twitegure kuko nawe nyene ashobora kuzanana n'ibicu akanya kariko kose. Twame tugavye, azoza, yarabisezeranye, azoza kutujana. Abazoba biteguye azoza kubajana kugira ngo ahari bahabane nawe. Mbega iyo evenema izogenda gute? Ndabasavye muzoze murabisoma mu cete Paulo yandikiye abitesalonika, mu cete ca mbere. Yarababwiye ukuntu bizogenda, yarababwiye ukuntu bizogenda muri kicete ca mbere yandikiye abitesalonika, Paulo yandikiye abitesalonika. Usomye kuri uyu murongo wa 13 haravuga ngo ariko bene data, igice ca 4 umurongo wa 13. Ichete cha mbere Paulo yandikiye abitesalonika, igice ca 4 umurongo wa 13. Ariko bene data, nitugomba yuko muyobegwa ivy'abasinzira itiro ry'urupfu, ngo nimubabare nka babandi badafise ivyizigiro. Mukabona umuntu arangije neza, nimutakaza ivyizigiro ngo turire nka babandi. Oya, ahubwo tunezegwe ko agize iherezo ryiza, ahubwo bitume natwe twitegura kugira ngo tuzogire iherezo ryiza. Umurongo wa 14, uko twiteze yuko Yesu yapfuye akazuka, tuba ariko twizera yuko abasinziriye muri Yesu, nukuvuga bapfuye bapfiriye mu mwami, Imana izobazanana nawe, izobaduganana nawe. Iki nico kitubwira, ni jambo ry'umwami twashikirijwe yuko twebwe abazoba bakiriho dusigaye gushitsa kukuza k'umwami wacu, tutazokwitangira na gatoya imbere y'abasinziriye. Urumva bazoba bari bazima ntibazobanza kuduga, oya bazorindira. Murongo wa 16, kuko umwami wacu ubwiwe azoza amanutse avuye mu ijuru, aranguruye ijwi rirenga hamwe n'akamo k'umumarayika mukuru n'inzamba y'Imana, maze abapfiriye muri Kristo nibo bazobanza kuzuka. Bazobanza bazuke, bazokwambikwa imibiri mishasha bazuke, hanyuma maze natwe abazoba bakiriho dusigaye tuzoca duteruranwa nabo mu bicu dusanganire umwami mu kirere. Niho tuzokwama tubana n'umwami wacu. Nuko mwiruranishe ayo majambo, niyo turiko turiruranisha muri kano kanya. Abapfuye bapfiriye mu mwami bazozuka nta kabuza, bazuke bace basanga bazoba bakiriho, bamusanganire mu kirere. Haleluya, haleluya. Azoza n'abapfuye bapfiriye mu mwami, uwawe yapfuye apfiriye mu mwami azozuka, hanyuma asanga bazoba bakiriho. Ni n'abanyiriho nawe ni wabukiriho, bazozuka hanyuma badusange abazoba biteguye, hanyuma tumusanganire mu kirere. Imana idufashe cyane, Imana itugirire neza. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Tugabe gusa, twame tugavye. Uwo munsi navuze ko atawuzi, kandi umuhigwe nuwo Yesu azoza asanga agavye. Umuhigwe nuwo urupfu ruzoza rusanga yiteguye. Nidukorane uburyarya muri kino gihe, kuko nagiye gusoma ijambo ry'Imana nza gusanga na wewe na jewe tutabaye maso, twamaze kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza, nitwirate ngo twanditse mu gitabo cy'ubugingo. Haba namba ivyo nibiba ari byo twirata, kuko nabanditse mu gitabo cy'ubugingo. Nagiye gusoma ijambo ry'Imana mu vyahishuriwe Yohana 3:5, nsanga amazina azofutanganywa mu gitabo cy'ubugingo ku bantu bakoranye uburyarya, kandi
gukorana uburyarya utari mukuri bitava mu mutima, ukavuga ubutumwa ibyo ubwira abandi atari byo ukora. Abakoranye uburyarya amazina yabo azofutanganywa. Handitse ngo yari karandikira abisarudi, arabandikira ngo uwunesha azokwambikwa atyo impuzu zera. Acarabandanya aravuga ngo kandi sinzosibanganya izina ryiwe mu gitabo cy'ubugingo namba. Sinzosibanganya izina ryiwe mu gitabo cy'ubugingo namba. Bisigura yuko hariho abanditse bazosibanganywa. Nagiye gusanga bari babantu Yesu yari kararayaga nyene n'abigishwa babwira ngo birinde uburyarya, bakora ibintu bivuye mu mutima. Arababwira ngo uwumvumereza ngo mwami mwami, uwo si wazokwinjira mu bwami bwo mwijuru uretse ukora ibyo data wo mwijuru agomba. Mu yandi majambo bakiriye Yesu bavuga ngo mwami, bamuririmba bamuvumereza ku munsi sibo bazokwinjira mu bwami bwo mwijuru uretse abakora ibyo data wo mwijuru agomba. Bazosibanganywa. Niba atakora ibyo data wo mwijuru agomba bazosibanganywa amazina mu gitabo cy'ubugingo. Hanyuma arongera aravuga ngo bamwe bazoza bambwira ngo mwami, sinavugishwa mu izina ryawe, bariko baradodora yamaze kugara. Sinavugishwa mu izina ryawe, sinasenda abadayimoni mu izina ryawe, ngo niho nzobajinjiburira nti mva imbere mwabakora ibiziramwe sinigeze ndabamenya. Kandi bari barakiriye Yesu barandikwa, kuko iyo twakiriye Yesu twandikwa mu gitabo cy'ubugingo, amazina yacu aca yandikwa mu gitabo cy'ubugingo. Ariko ntiwijajare ngo urarame, ubure gutunganya ingeso zawe, ubure kugendera mu kuri no mu kugororoka, ngo izina kazima ryanditse rirashobora gufutanganywa. Tutagendeye mu kuri rizofutanganywa, tutiyejeje rizofutanganywa, tudakoze ibikorwa bivuye mu mitima rizofutanganywa. Abantu basigare bavuga oya, jewe nararirimbye, jewe narasenze, ushima navugishwa mu izina ryawe, ushima nasenda abadayimoni mu izina ryawe. Azobabwira ngo sinigeze ndabamenya mbisa. None nimba mwarabasenda ko mutatunganye mu ngeso zanyu. Imana idufashe cyane. Imana idufashe cyane. Imana idufashe cyane. Reka nsozerere kuri aya majambo nyene Yohana yabonye muri iki gice cya 20. Igice cya 20 kuri uyu murongo wa 11. Haravuga ngo mbona intebe nini ya yera, mbona niyivyagiyeko, isi n'ijuru bihunga mu nyonga hayo, aho vyahora ntihaba hakiboneka. Hanyuma mbona abapfuye, abahambaye n'aboroshe bahagaze imbere y'iyo ntebe. Ibitabu birazingurugwa, kandi ikindi gitabu kirazingurugwa, nico gitabu cy'ubugingo. Abapfuye bacigwa imanza z'ivyanditswe muri ivyo bitabu zikwiranye n'ivyo bakoze. Ikiyaga kigarukana abapfuye bo muri cyo, urupfu na kuzimu bigarukana abapfuye bari muri vyo, bacigwa imanza zikwiranye n'ivyo umuntu wese yakoze. Urupfu na kuzimu bateregwa muri cya kiyaga cyaka umuriro. Ico kiyaga cyaka umuriro nico rupfu rwa kabiri. 15 rero. Kandi umuntu wese atabonetse ko yanditse muri ico gitabo cy'ubugingo ateregwa muri ico kiyaga cyaka umuriro. Imana idutabare. Aha Yohana yari karatubwira ku bijanye n'ivyo kuzuka ko bapfuye bose no guca imanza z'iherezo. Yabonye uhoraho nyeningabo, umwami w'abama, vyagiye ku ntebe nini nziza yera. Abahambaye n'aboroshe bose baseruka imbere yiwe, nta numwe urubanza ruzosiga. Abahambaye n'aboroshe bose hamwe, nta n'igiturire kizotangwa. Ushobora kuvuga ngo yomba nobaye mfise amahera notanze agaturire. Oya, umwami Imana ntagira igiturire. Hanyuma ngo azabona ibitabu birazinguruwe. Ivyo bitabu ni bimwe vyandikwamwo ibikorwa vyiza dukora, tubikoze mu kuri no mu kugororoka, atabwibone, atawambonye, atavyo kugira. Na Silver kare yabivuze nawe nyene ngo hari abakora ngo bababone, abatanga bababone, abakora bashimwe n'abantu. Oya, handikwamwo ibikorwa dukora
atavyo kuvuga ngo bambonye canke hariho abatanga kugira ngo erega hariho n'abakora ibintu kugira bakwega abantu babakunde, navyo birabaho. Hazokwandikwa ibikorwa twakoze mu kuri no mu kugororoka. Hanyuma ngo abona n'ikindi gitabo kirazinguruwe. Ico gitabo ngo nico gitabo c'ubugingo, ni ukuvuga cya gitabo canditswemwo amazina yacu hamwe twakira Yesu nk'umwami n'umukiza, duca twandikwa muri ico gitabo. Ibiba bisigaye nuguca tugerageza ivya kera tukabireka, ivyaha twahoramwo tukabireka, tugatunganya ingeso zacu kugira tugume twanditswe muri ico gitabo. Kubera abantu bose babonetse batanditswe muri ico gitabo baterewe mu kiyaga caka umuriro, ni ukuvuga ngo urupfu rwa kabiri, bapfuye urupfu rwa kabiri. Gupfa dupfuye uyu munsi abariko barapfa nirwo rupfu rwa mbere, ariko urya munsi w'imanza hariho abazoja gupfa urupfu rwa kabiri, ariko rwa gupfa nabi hamwe hazoba kuryanya insya z'amenyo, rwa rupfu rubi muri wa muriro udahera. Icoma ntuzojeyo nanje sinzojeyo, biragahera. Nawe uri kurumva ibi ukajayo biragahera. Enda nimuze twitegure kuko arazanana n'ibicu nta kabuza, kandi ijisho ryose n'abamucumise bazomubona, kandi amahanga yose azoborogeshwa nawe. Nimuze, mbega uri mu maki, uragavye, uriteguye, yoza uyu munsi, yoza ejo, yogusanga bimeze gute? Ivyo urimwo vy'uruhendo rw'akanya gato, ubutunzi bwo ngaha n'uruhendo rw'akanya gato, ivyo vyaha vyo kunezerwa umusegonda, gusambana umuntu anezerwa iminota mikeya, mugabo ugasanga yijanye mu rupfu rw'ibihe vyose. Eka nituzire akamanyu k'umutsima, kandi gukora ivyaha suko gusambana gusa nk'uko yabivuze. Dukorera Imana mukuri, tureke uburyarya, urashobora kuba udasambana, bariko baravuga basambana, wewe ukumva ati abantu bakibikora n'ukuri abo bantu sinzi uko bameze. Bariko bavuga abicana, ati nawe ntawe wo kwinjira mu rusengero yicana kuko wabihevye, ivyo bintu utabirimwo. Bavuga bisambanya, ati ivyo bintu ubikora we yaramenje. Bavuga biba, ati aho umuntu yiba, mugabo no mu rusengero baraba kubera iki we wabihevye. Ariko ugasanga agashavu, inzigo, uburyarya, utwengera umuntu utamutwengeye mu mutima. ndagukunda gose, nukuri ndagukunda, mugabo indani si umurenga. Birabaho canke ntibibaho? Urashaka ko warahevye ivyo vyaha bikunda kuvugwa, kubesha, kugira iki, mugabo ugasanga hariho ibindi biturimwo bizotubuza canke bizotuma dusanga twafutanganijwe muri cya gitabo c'ubugingo. Rero bari we wisuzuma, niwe wiyizi, hanyuma umenye uko uhagaze uno munsi, umenye uko uhagaze. Ibisigaye tumwitege, dusenga, tumwitege, dusoma amajambo ayo majambo y'Imana niyo twibutse uko dukwiye kwifata. Tuyasome, tumurindire, tugavye kuko ntituzi umunsi canke isaha. Twuname dusenga Imana. Ariko nari nifuza umuntu atarandikwa mu gitabo c'ubugingo ko yobanza kuza agashika ngaha imbere, umuntu atarakira Yesu nk'umwami n'umukiza, ngo yandikwe mu gitabo c'ubugingo, kuko nivyo vyibanze. Kwakira Yesu, kumwatura, ukavyemeza, ukavyatura imbere y'abantu n'imbere ya Data n'abamarayika, ukavuga ngo ukemeza ko Yesu ari umwami n'umukiza, kandi ugaca umwimika mu bugingo bwawe. Nico cibanze kugira ngo uzonyakugwe nk'abandi. Nimba uhari rero, duze ikiganza tukubona ukeneye kwakira Yesu kugira wandikwe mu gitabo c'ubugingo. Nimba uhari uduze ikiganza tukubone, dushimira Imana izoba igukoreye nk'ivyo natwe yadukoreye. Natwe Yesu aguha umugisha, Yesu abahezagire. Hari umunsi natwe ivyo twabikorewe. Kaze bene data mwadugije ibiganza, nimubanzanire muzoba mukoze. Kaze mwe mwadugije ibiganza, kaze nimubanguke. Natwe hari umunsi yadukorera ivyo,
yakora ku mitima yacu, twumva turashize amanga, turatera intambuko, turamwakira kugira abe umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu. Abandi mwamwakiriye mwanditswe mu gitabo, nimukoma amashi kubw'aba bantu mubakeze, barakwiye gukezwa kuko Yesu akoze ku mitima yabo, kandi n'umunsi kubwabo udasanzwe nkuko nawe umunsi wakira Yesu wakubereye umunsi udasanzwe. Jewe ndibuka yuko nshitse muhira nanezerewe ku buryo nja mu cyumba nkaca nguma ntwenga, nguma nitwenga na jenyene kubera naringize umunezero, kandi jewe vyambereye ibidasanzwe, nacengira n'amahoro mu mutima, kandi namwebwe muca mugira n'amahoro yo mu mutima. Burya nivyo bintu Yesu atanga, aca guha umunezero n'amahoro yo mu mutima. Naho uba ufise ibindi bibazo uca wumva umunezero uje, naho uba ufise izindi ngorane amahoro urayagira mu mutima, ukagira amahoro. Naho uba ufise ibibazo ukagira amahoro. Reka nsabe n'abari ku buhinga ngurukana bumenyi baba bifuza kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza, aho muri birakora, musubire mwaya majambo uko aba bagiye gusubiramwo. Nawe ahuri nagira ndakubwire ngo nubifate minenegwe, birakora. Aho uri hose, waba hafi waba kure, birakora. Musubire mwaya majambo muvuge ngo mwami Yesu, muvuge cyane, muvuge ngo mwami Yesu, uyu munsi ndumvise ijambo ryawe yuko hari igihe uzoza gutora abakwizeye. Nanje uyu munsi ndahisemwo kukwakira ngo umbere umwami n'umukiza w'ubugingo bwanje, umparire ibyaha byose nakoze, umbabarire sinzobisubiramwo. Kuva uyu munsi ndiyemeje kugukurikira, ndiyemeje gukunda ibyo ukunda, nanke ibyo wanka. Mwami Yesu, kuva uyu munsi singomba kwiganza, ndifuza ko ari wewe unganza. Urakoze mwami Yesu, nunyandike mu gitabo cy'ubugingo, niwaza gutora abakwizeye nanje nzobe ndimwo. Aka kanya ndafuswe mu gitabo kwa Satani. Amen. Amashi menshi. Ishengero ry'Imana duhagurutse dusengera aba bantu, kuko no mwijura abamarayika n'impundu baranezerewe kubw'aba bantu bahisemwo kwakira Yesu ngo babere umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo. Mumfashe rero mutumbereje ibiganzino, tubashire mu maboko y'Imana kugira bazoshobozwe kubandanya batunganye bagororotse, kugira ngo uyu munsi ko banditswe ntibazofutanganywe, ariko baze bahore banditse mu gitabo cy'ubugingo kugira ngo ntibazotsindwe n'urubanza. Data, mu izina rya Yesu turagushimiye kubw'aba bantu uyu munsi bahisemwo kukwakira ngo babere umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo. Mwami, turabashize mu maboko yawe, turabakuragiye ubagirire neza. Amaraso ya Yesu atwikira ubugingo bwabo, ubeze icyo y'ibyaha ibyo bahora bakora. Mwami, bababarira, amaraso ya Yesu abeze abatunganye. Mwemu yera, ngwino uganze imitima yabo, buzura amahoro, buzura umunezero mu izina rya Yesu Kristo. Kuva uyu munsi ndasenga ngo bagire inyota y'ivy'Imana, bagire inyota yo kuba mu rusengero, bagire inyota yo gusenga, bagire inyota yo kumva ijambo ry'Imana no kurisoma. Uzoba ukoze cyane Mana, ibya kera byose bishigwe ku iherezo. Ingeso mbi za kera, inyota y'ivyisi, inyota y'inzoga, inyota y'itabi, inyota y'urumogi, ndayishize ku iherezo mu izina rya Yesu Kristo. Reka bagire inyota y'ivyawe, bagire inyota yo kugukorera. Mana, ubafate ukuboko Kristo, bagendesha neza muri runo rugendo, baze basozera urugendo rw'aba mahoro. Uzoba ukoze cyane. Ndugaje wa mubi yo basubiza inyuma, amajwi y'abadayimoni ndayugaje, amajwi yoca mu bagenzi, mu nshuti, mu bavyeyi, mu babanyi, yo kubasubiza inyuma, yo kubaca intege, ndayugaje, ndayahagaritse mu izina rya Yesu. Mwami, bahe kuramiriza n'imitima ibikunze n'umwete wose kugira ngo baze bagire iherezo ryiza. Urakoze, turagushimiye kubagiriye neza.
mu izina rya Yesu Kristo, amen. Amashimeshi azogaruka nk'uko yabivuze, nuko abamarayika babivuze, nuko Yohana yabibwiwe, azogaruka. Mbega azosanga uri mu maki. Ushobora kuba wari umaze iminsi uri kure, ushobora kuba wari umaze iminsi wasubiye inyuma, ushobora kuba wari umaze iminsi wabizinutswe ivy'Imana, ushobora kuba wari umaze iminsi wumva umengo wona bivamwo, ariko nagira ndakubwire ngo nubivemwo ahubwo n'igihe cyo kubibamwo nyakubibamwo, n'igihe cyo kwiyeza no kwitunganya kugira ngo urupfu ruje canke we niyagaruka azosange dutunganye. Wewe rero byari bimaze iminsi bigoye, wumva hariho ikitagenda, ico kubuza kugenda hamwe yoza, uvyibuke uvyiyumvire. Shobora kuba ari ishavu, shobora kuba ari inzigo, shobora kuba ari urwanko rwabaye mu mitima vyanse guharira, bishobora kuba ari bitandukanye, ushobora kuba unywa utuyoga winyegeje. Hari n'abandi bakiraguza batonda mu nzu y'Imana. Nagira ndagusabe ngo ahuri wisengere, twese twisengere kugira ngo twongere dufate ingingo yo kugendera mu kuri, yo gukorera Imana mu kuri, twongere gufata ingingo yo kumuhimbaza mu kuri. Ivyo dukora byose tubikore mu kuri. Data, mu izina rya Yesu Kristo, turi hano imbere yawe, utugirire neza Mwami, turakwihaye muri kano kanya mu izina rya Yesu Kristo. Ijambo ryawe riravuga ngo igihe kiza kandi kirashitse, aho abasenga Data bagiye kumusenga mu kuri no mu mpwemu. Mwami, turagusavye udushoboze kugusenga mu kuri no mu mpwemu mu izina rya Yesu Kristo. Uburyarya bukugwe muri twebwe, ibyo kuza tukakuvuga ariko musi inyuma hinyegeje ivyaha bihagarare mu izina rya Yesu. Ibyo kugenda tubundabunda dukora ivyaha mu misho ngo nuko bene Data batabizi, Mwami, kuva uyu munsi bihagarare. Uwo vyari vyarananiye ibyaha kanaka kubiheba, umuha inkomezi zo kubiheba mu izina rya Yesu Kristo. Twitunganye kugira ngo niwaza uzosange dutunganye, twejejwe, atakitwagiriza mu mitima mu izina rya Yesu Kristo. Mwami, girira neza umuntu wese, abari bacitse intego ubongera inkomezi, abari bumva bo bivamwo ubongera inkomezi, abari buzuye kuzazanirwa ubongera inkomezi, bashobore kubandanya urugendo. Nidukwiye kubivamwo ahubwo dukwiye kubibandanya, kandi iyo tubona bariko barakora ivyaha nibiduca intege namba, ariko bidutere kumva twebwe twokwirinda ivyo vyaha vyabo mu izina rya Yesu Kristo. Uko hari abantu basubizwa inyuma nuko babonye kanaka ngo yari karakora ibi, ngo kanaka yakoze ibi. Oya, nitwabibona Mwami, bize bigudutere kuvuga ngo jewe Mana iki kintu urakindinda, jewe iki kintu ndumva ko ntogikora. Udutabara, utugirire neza, uduhe gutunganya ingeso zacu, tube maso twamye tugavye dusenga turi mu ijambo, kugira ngo urupfu nigwaza canke we niwagaruka uzosange twiteguye. Kandi amazina yacu ndasenga ngo ntihagire ikizotuma afutwa mu gitabo c'ubugingo, kugira ngo wa munsi tuzosange twatsinzwe n'urubanza. Mwami, udufashe amazina yacu agume yanditse mu gitabo c'ubugingo. Uzobukoze cyane mu izina rya Yesu Kristo, amen.